2017 modé óranin aijjó no zagói de niki onoráttun? Náki onoráttu zuddó jihád goríbolla de asé át theng nái de? Bana ARSA ttu át theng asé, ARSA ye larái gorí onorár dec loi dibo de héndilla ki agreement sign goijjé onorár loi, náki onoráttu ARSA bana foribó? Beggúnottú hók azadi yián ARSA ye ziyán tuáñr yián fura Ruáingga zatittún, fura Ruáingga koumottún lagibó ki no lagibó? Zodi lage de óile, aijjó ken Ruáingga koum Bangladecór kemor modé 10 bosór ófan? Ehón de asé honó uggúa mitingot matai souk. RCPR ottún, ARNC ttún, héndilla boóut dhoilla boóut dhoilla organization party ókkol banaiyé de asé. Fañs zoinna, só zoinna, dui zoinna, leader héçe obáb nái. Hítarar torfóttu hon mitingot mataiyé de óile, boiratot mataiyé mangori héndilla dhaái dhaái zaibo de lak, 8, 10 lak, 15 lak ói zagói. Toi héntu 1 lak anik manúic moidanot zaibolla tuáñra toiyar ói no faro aijja 10 bosórot. Bangladecór kemor modé leader organization basi basi banai banai boi táikko de. Tuáñrar leader ine hotágan no hoó, añárar hók añáráttu Arkanor zobinor modé larái gorí luwa foribó. Hé hotágan tuáñrare no hoó tará, no hoó de óito gile héndilla leader fisé fisé duñit tákala. Leader in honnúa? Héndilla leader zodi tuáñrar jihádolla toiyar óito no hoó de óile leader inor fisá dóri kiyólla boi táikko? Ar de asé leader ine tuáñrar larái no goríyaré dec hoóñikka gorí loi dibo de. Leader ine ki foittí din ki international world or modé hotá hoó hoó ki dec azad gorédde? Leader inore ki Amerikar de asé giyattún, United Nation ottún giya dec loi dibo hoiyé, hók loi dibo hoiyé de? Náki ICC, ICJ hók loi dibo hoiyé de? Hondilla acá faiyó de tuáñra tarár torfóttu? Nize baze maribólla de, moribólla, nizor hók azadi loibólla toiyar kiyólla no ódde? Bangladecór kemot asó de báiyain ókkol, onorár huázar de hás gorí. Tái tái racon homi giyé goi héngoi guzoró. Tái tái racon homi giyé goi, 6 dholar ottu 3 dholar ói giyé héngoi guzoró. 12 dholar ottu 8 dholar ói giyé hoi guzoró. Foñsa soil diyé héngoi guzoró. Foñsa fiyas diyé, alu gula diyé hoi guzoró. Héngori gorí táiba de. Nizor deccán zool ói zargói de, Moge Bormaye sor hoñcori borbad di félaiyé de. E Arkan yiánoré azad gorí, saf sutura gorí, agor dilla gorí, aldol gorí, kéti bari gorí, kúra bandi ógoi. Foñsa soil kiyólla há foittó añárattún? Foñsa alu gula kiyólla há foittó? Foñsa fiyas kiyólla há foittó? Ahol nái añárattún, demak nái. Fúda ARSAr uzu sai táikki. ARSA ye dec loi dók, ARSA ye dec azad gorók. ARSA har fuain? Onorá añárar báiyain no? ARSA Ruáingar fuain no? Tará moidanot zaiyaré aijja bosóror for bosór bosór Id kurban loon no far. Romzan mace cúndor gorí, fúat gorí, dúa gom fúaidda gorí, dúa bát háiyaré ruza dóri no farer. Zóro bizi bizi baricá, roidot furi furi hórainna, e koumor hók adda azadi tuaite tuaite Arkanor zobinot fiçót samzar goi de ARSAr báiyain. Tará dec loi dibolla onorá boi riyó de. Onorá ki taráre beton di diyaré Arkanor modé ham gorá diyó de niki? Ze báiyain Bangladecór kemottún Arkanot zaiyóre hók no tuwór ARSAr fúañti, báiyain ínoré fúazar de. Onorá ki taráre mace mace beton doódde né? Ói añára beton diyaré taráre ham gorá di, añáráttu zaa no foribó, añára no gorí faijjum, en hoódde né? Yián de fura Ruáingga zatir hók falla beggúnottún ekku fúañti miliyaré decóre azad gorón. Yián gaga ARSAr ham de no. Yián fura Ruáingga 45 lak Ruáingga zatir hók. Beggúnottú hók yiánoré adai gorá foribó Arkanor zobinot zaiyaré. Mor báiyain ókkol, Allaye de onoráre uñcá ókkol demak diye bálla. Arkan Rohingya Salvation Army ttú endilla Romzan macor modé larái goríbolla bóli honó wada no accíl, honó de asé niyot no accíl. Mojburan mottosor larái kiyólla gorá foijjé hoito sailé, e Arkan giya de asé Mog bagi, terrorist Mog bagi, kuñir bagi, ziíne Arkan Army bóli ói nam diyé, AA bóli ói nam diyé, nasáitta ferota Mog, fúañ háiya ferota Mog, iíne dec lodde, Rohingyar hók gorá hári lodde. E Mog bagi terrorist iíne aití aití de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr gáñthir mazé hámla goríbolla aiccé dé, sóru saman loiyaré. E kafer ókkol dola dola jahannamot giyé, Yar baade zeén niki Arkan Rohingya Salvation Army re maribólla buli sai saman ókkol ainné, dhoron loiti, átiyar loiti, dhoilla bodhoilla fut mosalla óiti, 17 dhilla, 12 dhilla de asé mani ki milaiyóre, há? Aníyore ARSA re maribólla, ARSA asé de zaga ókkolor modde de asé endilla loicca goríbolla, e Mog bagi ókkol accíl de hásá, tará nakamiyab óiyore, e dola dola moijjé. Yar baade ainné de sóru saman ín beggún Arkan Rohingya Salvation Armyr átor modde kobza ói giyé goi, hárai felaiyé Mog bagiye. Toi ARSA hoó de íba ki? ARSA hoó de íba kolma foijjé de Rohingya musolmanor fuain. Ezzon Rohingya musolmanor fuain loi 1000 Mog bagi terrorist loi fuan. Aró fuan no óibo, aró nise tákibo. Rohingyar fuain héddur kabel, behétor, héddur uore tákibo de yían onora buzí logói. Arkan Rohingya Salvation Army re Mog bagiye buli no, ze hono zaleme zodi suk fakai saiyóre, taráre maribólla hé niyot aiccé de óile, jan loiyaré feri zoni nai. Ze átiyar gín loi taráre maribólla ainné, átiyar híno wafes loi zoni nai. Átiyar híno taráttun diyóre zagói foribó ARSAr átor modde. Jano háraiyaré zagói foribó. Jano hára felaibó, malo hára felaibó. Zodi taráre honikka maitto giyé de óile, yáto íba Mog bagi ók, yáto íba Rohingya zalem ókkol ók, yáto íba terrorist ók, sontarasi ók, íba de asé, zeto boro de asé, dojjal zalem ók goi. Íba Yahudi ók, íba kuffar ók, íba musolman ók, íba Hindu ók, borgua ók. Zodi ARSA re maribar niyote, zodi ARSA asé de eriya ókkolor modde Dhake bazar aiccé de óile, jan loiyaré firi zoni nai. Yían beggúne hoi fare. Yían gaga ARSA ye hoi fare de no, Rohingya koum beggúne hoi fare. ARSA re ze honikka maitto zadde óile, jan loiyaré firi zoni nai, mal samana ane de íno wafes loi zoni nai. Héndilla nai de yían, kessú Rohingya zalemor party ókkol yar age banaiyé de, asé de ARSA re maribólla buli bout kucíc goijjíl de ítara yó hoi fare, Mog bagi terrorist yó hoi fare. Etolla buli Allar mumin uba, Allar mujahid uba, ziba Allar namor modde, Allah de Allar nobir namor modde de asé jihad gore sóiyi niyote. Hók azadi faibar niyote, koumore azadi loi dibar niyote, koumore gulamottú azad goraibar niyote, hókkani robbani mujahid zetará asé, hítara endilla kamiyabi hásil gorí fare de zuddor moidanor modde. Zal maitto zaile hámaká fanir modde lamiyaré zal mara fore. Tóile zalor modde zal maijjé de óile zalor tole esa mas, baça mas, guilla mas, hókkol dhilla mas, miyai zuwai fore. Toi e Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde Arkanor zobinor modde mehénnot gorer de etolla buli hítarattú mal ókkol fucá diyaré kiniyaré zura no fore. E ze zagar modde zal mare, hé zagar modde zalor tole mal ókkol hín fore diya. Onora dekór, hítara zal bicáiye, zal maijjé engoile háli zal yían thani luwa no fore. E zalor tole bout kisimma fut mosala ókkol táke. Bom óiti, átiyar óiti, loncar óiti, dhoron óiti, gulir gula óiti, hókkol dheilla. Zeduggún marile fúçe de mal ókkol asé beggún, ítara zalor modde endilla basé diya. Onora só, e Romzan macor modde tará hoto boro kamiyabi hásil goijjé. Ín beggún Allah Robbul Izzote izzot dene wala ókkolore izzot diyore izzotor sáte endilla kamiyabi hásil gora fadde. E ín dekíyore ibrat hásil goró, ze manúic íne koumor hók tuaiyum, azadi tuaiyum buli hoói, átiyar dóri boói táikke de oinno oinno fathi ókkol asó. Bangladecór héçagottún aró tinnúa loti fathi asé. Hé tinnúa fathi ín bosóra bosóri ARSA loi ducmoni gorát accíl de. Lekin taráttu mal asé hodún, taráttu manúic asé hodún. Tarár maló eto hom kiyólla, taráttu manúic ó kiyólla eto hom. Tará de sóiyi niyote Ruáingga koumor hók azadi tuwaibolla uiththé de noó. Tará de zeçé zal maille mas foribó, héçe zaiyóre de aijjó zal mari no fare. ARSA ye de Arkanor zobinor mazé zal zaga zaga marat asé. Zeçé munafek ar de zalem asé, zeçé Ruáingga koumoré zulum goijjíl de zalem ókkol asé, hé zaga ókkol hínor mazé yátokke zalem ókkol añça uñça goijjé de óileyo mair hár, yátokke hé zalem ókkole ARSA re maribólla tuaiyé de óile, yáto niyot goijjé de óile, maribólla aiccé de óile, nizor zano hárai fele, malo hárai fele, beggún diyoré zagói fore. Onora buzílo goi, ARSA hoó de íba ki jinis. ARSA hoó de íba Ruáingga koumor dua loi, mozolumor dua loi, uçíyore Arkanor zobinot ham gorédde tolla. E endilla kamiyabi Allar torfóttu dedde ítarare. Allar torfóttun. Incállah, sármettún aró dibo. Romzan Córifor moze besara inde ruza dóri ar taráttu maincá no accíl lorai goríbolla. Toi ya zehón niki Mog bagi terrorist ókkole tarár gaare uñtai diyé, uñtani íba zetodin foijjonto bec mari no fare Mog bagire, etodin no homibó de yián Mog bagiye buzí faribó. Id zai baade, Romzan zai baade, hálote buzá zadde kéla cúru óibo Mog bagir loi. Zaga bozaga moze cúru goríbo Arkan Rohingya Salvation Armyr báinde. Yián Romzan mac, izzotor mac. Gar bol uraibar hono giyan nai, engoi ar besara inde lorai goríbolla no sa. Cántir sáte, izzotor sáte ruzagin rakíyore, Allare razi goríbar niyote cánti gorí tará yó accíl. Soforor sáte sofor gorí Romzan macot. E Mog bagi terrorist ókkole ARSAre gaa uñtai diyé de no. E Mog bagir cánti ar hono mikká no óibo. Ar hono mikká cánti gorí Mog bagi tái no faribó. Arkanor zobinot zaga bozaga moze e Romzan furai baade, Idor baade loti Mog bagi terroristor uore de asé ARSAr báinde cúru goríbo incállah. Ar Bangladecor kemor moze zetará niki asó de báiyain ókkol asó, Arkanor azadilla, hókolla, loríbolla niyot asé. Sóiyi musolmanor fuain óide óito gile, azzú goró eddin óile zaiyóre jihad goríbolla. Nizor hókolla, azadilla. Eddin óile ek suñi goré borabor kúri bizáibolla Arkanor zobinot zai lamibolla maincá goró, azzú goró. Zodi azzú no goró de óile Allare ki juab diba? Yián de gaa gaa ARSAr hók no. Yián gaa gaa ARSAr ham no. Yián fura Ruáingga zatir ham. Gaa gaa ARSAre kiyólla lagai dibo óite giyó? Gaa gaa ARSAttu kiyólla gorá forer? Mor báiyain ókkol, Romzanor baade zeduggún niki Ruáinggar fuain ókkol Bangladecor kemor moze trinnin faiya asó, afaiya asó, beggún toiyar ói zogói, beggún toiyar ói zogói. Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti miliyaré ettehad, ettehad, ettefak, ettehad, boladde cókti tagotoré estemal gorí Arkanor zobinot e terrorist Mog bagi inore mitháibolla buli toiyar ói zogói. Añárar hók honó duniyaiye loi no dibo, añárar hók añárattú mariyóre lowa foribó. Mariyaré lode íbar hoóde morot, íbar hoóde gentleman. Magiyóre lode aijja diyum, hailla diyum, hailla loiyum, foóru faiyum, hé acaror foriyar acále boói táke de íba. Tái fínda, miyala fuaindóttun aró obottor, uggúa de asé komzuri, niroc manúic ubár hoóde, ar ekzonottú magiyaré faibolla hoóñttu boói táke de manúic íba. Morotfua ubár hoóde, zibáye hoóde niki, zibáye hoóde, aññí magiyóre no loiyúm tottún, mariyaré loiyúm de. Tottú zendilla átiyar asé, añáttu asé, tottú zendilla bol asé, endilla bol añáttu asé. Tottú zendilla átten sailgán, añáttu endilla sailgán. Íba héng hoóde, íbaré hoóde morotfua, íbaré hoóde gentleman. Kussár moze de asé átiyar ubáyo asé. Átor moze fúçe de íba asé, kussár moze oindóre de ubáyo asé. Íbaré hoóde morotfua. Buzíbolla cesta goró. Allah beggúnoré gentleman boniyaré Arkanor zobinor moze e Mog bagi terrorist loi loríbolla, lorai goríbolla, jihad goríbolla Allah beggúnoré toufik douk. Ruáingar fuain zedún morotfuain asó, beggúnoré Allaye toufik douk. Amin. Assalamu alaikum.